Цӕгат Ирыстоны хъӕдты уӕлдай тӕссаг у зынгсирвӕзтытӕ ӕрцӕуынӕй. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц нӕ республикӕйы гидрометцентрӕй. Ахӕм уавӕр, дам, гӕнӕн ис ӕмӕ ахӕсса дыккӕгӕм августмӕ. Уый фӕдыл ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ сидынц республикӕйы цӕрджытӕм, цӕмӕй ӕвӕстиаты уавӕр куы уа, уӕд сӕрмагонд домӕнтӕ ӕххӕст кӕной. Бӕлвырддӕр дзургӕйӕ хъӕуы ӕдасдзинады фӕткмӕ лӕмбынӕг цӕст дарын. Хъӕды уӕвгӕйӕ нӕй зынгдӕттӕг ӕрмӕджытӕй пайда кӕнын. Бынаты ӕнӕбары ӕртытӕ ӕндзарын. Иугӕр ӕй скодтой, уӕд та йӕ ахуыссын кӕныны онг банхъӕлмӕ кӕсын хъӕуы. Иугӕр зынгсирвӕзт ӕрцыд, уӕд цӕмӕй ма парахат кӕна, ууыл дӕр бацархайын. Хи хъарутӕй йӕ бафӕлварын ахуыссын кӕнын. Уыцы ӕмӕ ӕндӕр сӕрмагонд домӕнтӕ нысангонд сты. Чи сӕ не сыххӕст кӕна, уыдонӕн та административон ӕгъдауӕй дӕр бафхӕрынц. Уый Уӕрӕсейы Федерацийы кодексмӕ гӕсгӕ ивары бӕрц у дыууӕйӕ 3000 соммӕ, юридикон цӕсгӕмттӕн та фынддӕсӕй дыууын минмӕ. Зынгсирвӕзт стыр зиан куы рхӕсса, уӕд та кӕй аххосӕй ӕрцыд, уый уголовон ӕгъдауӕй дӕр ӕфхӕрынц.